Hi, my name is Ryan Gustafson. I'm from Thunder Bay, Ontario. I'm Shannon Gustafson. I'm from Thunder Bay as well. We're gonna be teaching the process of applique, which includes tracing designs, picking materials, cutting and sewing, and applying those designs to skirts, shirts, bags, or regalia pieces. And we hope you enjoy. Thank you. Ozhitooyin iwe applique gaa-izhinikaadeg. Ji-ayaayin ge-aabajitooyin. A quarter meter bakaa-nezinoon bagwaaniigan daabishkoo-zenibaawegin onji-doodaman applique. Bakaa-nezinoon gashkigwaajiganeyaab maanoo mazinaate gashkigwaajiganeyaab aabajitoon. HeatnBond Lite gaa-izhinikaadeg aabajigwaajigan. Moozhaagan, ozhibii'iganaak, zhooshkwaa'igan, mazina'igan, zhaabawanigan, gashkigwaasoonaabik dago waawaagwaasoon ji-ateg. Gashkigwaasoon biigwaa'igan. Mazinatoon iwe applique gaa-izhinikaadeg. Mazinibii'an iwe applique giinigo ge-enendaman ji-izhinaagwak. Mazine'igan aabajitoon bebezhig daso gaa-gii-mazinibii'aman. Bizaan igo mazinibii'an odaanaang imaa HeatnBond Lite gaa-izhinikaadeg. Shkwaa-mazinatooyin ini gaa-wii-aabajitooyin. Ozhibii'an ogoji'ii imaa HeatnBond gaa-izhinikaadeg giishkizhan iwe gaa-mazinatooyin debinaak. Zhooshkwa'on nabane'ayii odaanaang iwe applique bagwaaniigan miinawaa jaagizon iwe HeatnBond gaa-izhinikaadeg. Giishkizhan anamayaa gaa-ozhibii'igaadeg imaa applique. Zhooshkwa'on bebezhig ini gaa-wii-aabajitooyin onji-applique. Gashkigwaadon iwe applique. Agochitoon akawe gigashkigwaasoonaabik daga ji-waawaagwaasoon minik gezhi-andawendaman. Atoon bezhig mazina'igan odaanaang imaa applique. Doodaman owe da-wiichitoon ji-mina-waani-gashkigwaasoyan. Gashkigwaadan daso ini gaa-wii-aabajitooyin applique weweni shkweyaganong. Wewenin e-gashkigwaasoyan gaa-izhi-waagaagoshkaag zhigwa gaa-waagaashkaag onow aaniish zanagan.